Sudah dong? Lain ya bo. Alwe patui jalan Batampuas suri banang tuladan kain ada ilmu pusatku tetap jalan rayo tikiah batu lalunya di kajian seru itu abalar kue tumbuh secara nabanangko tamudo ko yang kita nasa tinggi tadi ko lawe na batapi bunda ala pasubui la bakarantia kita setentang itu Iyo. baana sekarang ko kinilai tamudo kato adai kato pituah rajo na baduo pagangan manti di balang pido mantau jadi pandai nyampang ko kaki salah langkah nyampang ko bulu sumbang kato ambo dan usah diutangi di manita to bana lalu pandai kok dia teh sandainyo kambang bungo serato tangkai tabang bungo serato sayo ikan baranang di radainyo baan sekarang ko kini sudo rajo alam parato alam banamo rajo Iskandar Agam memakai sifat kebayaan bayak di sarak serta undang-undang bayak pakatah serta di paditi Abdul Rasid di tanah Makkah balai ke tanah Ruhun Naya anjuang sosok perak kebasaran padang nama sabui kebasaran wari nama tua langkok lah alam di marawa saratu dandang pararaan menuju rawi barulah menjelang rajo siap bandar di ambo elok nalah datang di sultan elok perlu nama nanti tapi sungguh samantang nama itu badiri ada jemu pakai tunggu secara nama nangko mulunya cara no di tagaan mulunya alek kadikako mu pakai minyak jemama sartu ibu dengan bapak mangko takana tabi di dinding tabi situ panjari lawa batirai balangi-langi takambang lapiak permadani talelo kain jajaan kataga marawa basa tiang bapalu cindai kunyang di sudui terletak palaminan yapi banta su tiga banta gadang urang amokan nan baukie bakalu aleh kalau paku galuang-galuangan akacino jambawan marakui camin di tapi camin kaciak bintang tatabui camin bulet di tengah-tengah tan sadia ada di pesako tando di berdiri ke pasaran dalam antun iyo rasa patutnya melah stongdo itu berjalanku di bawaan tata babagi leno di turenah pi di matabai apa tulah yang dikatuan tata babagi leno di turenah pi di matabai dirunjamkan lupik yang dulu ditakwikan kepala satu disusun dari diangke tangan dibaca buah persabahan akan tetapi sebelum menghapus jua mbo dengan kacaba meminta jua mbo dengan kebulian sama so kita baru yang nangko stongdo tujuan mikaswi saja disampaikan dengan indah basambah barang yang tangan stongdo anda ada ambo stongdo kanda buliah pinta balaku sekian bana pada stongdo Sampai bakiah stongdo sepanjang buah kebandaran bakiah yang terserak kena rapik kata buih kena rami tertubah juga ke bakiah ambo iyo Selorong ibadah nambon nambah ibarat orang memancing sedang lintang ayu ini dalam 5 buah dek galumbak iyo di alun-alun dia. iyo lah Kok tali tagang pihak puang hilang kayu disembah ikan gurami. Umpama tak kajui tekam pancang kayu putih banang lah kusik menjalang banang tak salatai kagumpalan. Bana diletak dalam bari hundiang disimpan jadi magok kato jika dia jemu pakai. Duduk mau pakai ambo dulu menanti pakiah seketika sekian pemberi dan ambo pakiah. sampai saudara Sekiralah bakiah. sepanjang rundiang suta mudonan katangah indah ambo ulang indah ambo tikam jajak ambo kare ijong pangka kesimpulan saja bombia amalan rupuene suta mudo ambo kato disimpan dalam bari rundiang disimpan di limbago duduk mau pakai suta mudo dahulu sipai nanti ambo kam itu benar kata sulhun Iyo bakiah. di ambo yola kato sagalo itu lo nanti suta mudo supaya duduknya to baseno re suta mudo tagaknya to basanda batang ayo betu nanca iyo betu sebenarnya suta mudo ambo nanti ke bandara suta mudo Sampai bakiah. sampai kan Baru punya ada bakiah tentang itu kau marabui ambo dinang kacaba Allah bacaban meminta dinang kebeliah Allah dulu ya. Iyo Hati bana lah peluang untuk iyo kalau itu mau pion lu bakiah. insyaallah suta mudo Bakiah. iyo bo Kembali pun dia. laluan dong Dahulu kakapa orang ke Makkah kini pesawat lah marapek dahulu kato bastinah kini pulangnya di ambo basi capek saja pulangnya bakiah. iyo dong Sepanjang buah pun yang pakiah tadi indak mau pilih ketika menjajak ujungnya saja ambo japui. Amanalah sepanjang buah pun yang pakiah tadi dek kena di kita berdua panggil dapat minyak dengan mama serta walik dan banyak ko anda ada pakiah tentang itu meminta dengan kebuliah merabui dengan jebat tentang sembah bernyintangan dihidup buat mengutu di tanah bakuan di lataan baik balia kan itu kata pakiah iyo bako dan bo tentang itu pakiah
Dekano pakia des tantangan awal di dekat go sahaja bumi di langit. Dekano pakia menetang pun dia make ambo indak dengan sabah. De ambo muliangan indak perlu dengan sabah. Sekadar kato disebut undian saja di pulangan. Sebalik di pedoman itu pakia. Baraki duduk kalinggang kerucut di selogori dalam rumi pakia bertinggang tando bermain akabodi. Apabila turun daripada itu di pihak kami orang risiko. Dan duduk di tanah lantai salingka bari di tepi sebanja bari di tengah. Dek baca pui ko jo mudo pakia. Namudo nantuo ko jo takilau namudo ko jo tasasik. Nyampang ko basuo salah cetok malatiangkan salah awal mampehkan salah mului mutangkan terkira lengkah kanaya tali terkira lenggang keluar ketumi dudi narami. Mangko jempang basuo naba itu pakia. Membayi kami penuh minta kurang kami banyak-banyak. Bila ye kami mohon maaf dimatin ampun minta. Bunyi nak semua kami jangan rupo nak semua kami lihat. Walau buah ni pakia di bicara kami menunggu jawapannya sekian dulu dan yang pakia. Sampai saja. Sekiralah Sepanjang bandar ke tengah dan Sultan Mudo itulah katur sebenarnya semudo. Indah ambo cilin modikan jejak cuma dijual ke situlah saja dia. Apalah rupues semudo di seluruh kini indah ambo lang mana cuma jawab saja basiangan. insyaallah pakia. Barila-rila kita rancak semudo iyo de mau gedang paidah sekian mana pada semudo. Sampai pakia. Sampai saja. Kalau itu kita pakia insyaallah pakia. Kanda babari kita pada semudo. Iyo pakia. Sampai semudo. Allah pakia. Dek karena kanda lah boleh kita lah berlaku semudo de ambo lah senang dalam hati semudo sajuk di dalam kiro-kiro. Kabar abana lah senang hati semudo. Dek tukang indak talukihkan, dek mandin indak tabacokan Allah saja dan tak tahu. Alhamdulillah kadawenya dan bau semudo. Sama jangan yang kita nasi tingkit tu kita Israel semudo. Insyaallah pakia. Kau lagi kata kau tambahan tu setanjung memang. Baluangan pakia.